Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana telah memberikan kenikmatan, kesehatan, dan kesempatan kepada kita semua, sehingga kita dapat berjumpa kembali di channel yang kita cintai ini. Pada kesempatan kali ini, guru kita tercinta yaitu Gus Baha akan menyampaikan tentang ilmu diam tanpa bicara. Simak dan tonton hingga selesai agar kita mendapatkan barokah dari guru kita tercinta. Mari kita simak ngaji Gus Baha terbaru. Selamat menyaksikan. Ada nikmat batinah, yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Ulang lagi, kepuasan mendapatkan ma'rifatullah itu nikmat batin, baik yang terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini, misalnya pulau mikir ya, pulau bolak-balik matur niki berkali-kali di tempat ngaji ini, kimki jinan eling, bukan ada masalah ingatan ini eling tenan. Uang nak soleh, ya soleh mulai cilik, ya soleh dadakan ke husnul khotimah, pokoknya apa? Soleh. Ini ku nak mati, ini ku bumi ku nangis si bumi ku kekurangan utawi kalau wong sing sujud ning dene. Ya Allah Gusti, biasanya wonten tiyang niku sujud teng nggen kula, dia berperilaku baik teng nggen kula, saniki tiyang niku pun jenengan ambil nangis bumi. Saniki sing urip bare berdua damel narkoba, damel ngefly, damel macam-macam. Ini nangis bumi. Langit semenang Gusti, matur nuwun Gusti, orang itu saya tunggu lama, sekarang sudah engkau angkat ke tempat kami, maksudnya diangkat ke langit. Sing bumi nangis, sing langit apa? Seneng. Nah kemudian kita berpikir begini, bumi kok iso nangis begini? Nah itu terserah, sampai apa termasuk ulama zahir, apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zahir mengatakan bumi nangis itu mau kinayatun anil husni, pokoknya pantas sih bumi itu susah, wong kelangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas, itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenan. Misalnya ngeten kalau tak terang normalnya, gue bayangin udah di Nabi Adam, gue bayangin udah di Nabi Adam tenan maksudnya. Terus Nabi Adam orang pertama, dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi, dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya, karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa manusia apa? Umpama jadi Nabi apa? Adam, orang yang dekat sekali, qoribu adin, dekat sekali dengan kesaksian kudroh Allah. Ini kudu roh nak materi ini kok bumi, dan dia orang pertama yang orang lali kemana. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang, lari, seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kita kata goblok-goblok, bumi itu benda mati. Saja ya orang kriminal, orang Islam ini bumi itu benda mati. Gak bisa berpikir hanya manusia. Itu pengawuran yang kita ciptakan sendiri. Kita wariskan turun-temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono kuwi isin. Bumi mbok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Karena sama tanggal pulau, cara melogika gimana? Begini, tak wari cara gampang-gampangan ya. Tak warai tauhid sing kasyaf. Tauhid ini yang dawe Sayyidina Ali lau kusifal khoto umasdatu yakinan. Umpama somben tutup iku dibuka, aku lah iman kura tambah be pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman yang dunia ya Allah ala kulli sehingga kok zaman yang akhirat ya Allah ala kulli sehingga. Terus Sayyidina Ali, somben aku mati lah iman kura tambah, meskipun aku swarga neraka. Karena nopo darah bodoh ini dunia pertunjukan kudro tua, ini akhirat ada pertunjukan kudro tua. Jadi pikiran isi idealis seperti itu. Saya kan lahir misalnya tahun 1970, berarti mulai Nabi Adam itu saya kan nggak ada. Ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepat? Cepat, karena kita tidak melalui itu ujuk-ujuk. Wujud. Kadang sampai mati betul kan? Mau mati jebul kiamat 1 juta tahun kasih opo enak kuburan. Maksudnya Khalillah ya. Makanya aku benar roh, aku berarti tinggal turu sama kan jumlah deh. Nanti terus nanti, laku nang dunia, kok piye, nak turu ya kok, ngaliwoy turu kok, ribuan tahun lintas. Terus yang mau buat jalan, teman tak takut. Misalnya sebenarnya kuburan itu,
Apa ngadepi mukan ada tukaran terus, itu kesel tukaran no, ratusan ribu mungkin. Nah terus kita dilatih. Kata Sidina Ali, gampang latihan seperti kata Sidina Ali, gampang ini jadi orang alim. Pada akhirnya kita ini, aku zaman urip ora ro karepe, ngerti urip, mati ora ro karepe. Pas mati supeng petangin aja ora ro karepe, pokoknya wa mata syahuna illah. Ya syahwa. Makanya masyhur dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti Tuhan, makanya dia ditanya, lalu kamu hidup itu karena siapa? Ya nggak tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Ya nggak tahu, kalau tahu mati. Ya berarti anda nggak bisa menentukan diri kamu sendiri. Akhirnya ini taslimnya ada yang menentukan. Ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah disebut kalimat tuh hakin aliyah nahya wa aliyah namu. Jadi kalau maknanya itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan, yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat ya begitu. Kalau makna syariat begini, dan ini benar juga. Mulanya bukan ada di ulama, ciri utama ulama itu jamul bayan. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sampai saya tawarai tenan. Sampai kan biasa wiridan dari lelo kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo tahlil melok, sampai sing darani bid'ah akhirnya melok tetanggane apa? Tahlil semuanya wal. Kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Said Abdul Haddad. Said Abdul Haddad itu pernah kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah tapi seneng muridnya. Jadi di situ ulama itu demokratis, gak seneng gurunya tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu yang baik. Ya ulama top ya baik, ya waras top. Tapi ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama di sana penyebut itu terus izin. Mari kira harus dalil. Kalau Ibnu Taimiyah berkuat dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah ngomong di kitab-kitab kita, termasuk Syekh Muhammad yang banyak primitifnya kalau Syekhul Islam Rokola. Tapi kan ini sudah milik Wahabi, sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Ini sudah di kitab, kalau dalil fasta juga kalau tinggi apa ya Pak lagi, dalil ya dewi. Wah parah tenan wong. Dulu saya melihat orang gak kunut itu ya biasa. Mereka saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira anak kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahli ini gak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita, itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu ini madzhab NU, ini madzhab Muhammad. Mana ada orang ini bisa punya madzhab? Kali mau sepiro nganti jadi roh. Madzhab. Sampai jadi bahas, sampai jadi roh. Semua juga ada jadi. Wah repot. Kata warai ini. Sampai ben ngelafan oleh itu keren tenan, betul keren. Nanti kali Ibnu Qayyim al-Jauziyah itu gini. Min asliha khuliqatil jannah wa min asliha khuliqatin nar. Terus wa min asliha khuliqatid dunya wa min asliha bu'isatir rasul wa min asliha qatala rasul. Terus sampai sekarang saya bedai surga itu kan digawe kelas VIP mewah. Terus saya bukan kita dari kan ini betul. Sudah hitung wayu kabeh ora usah ngitung wayu kabeh terus gak tahu delok wong liya. Kadang bojo kita wis elek cek delok. Oh ya kita dari sifatnya maksuratun fil khiyam. Jadi gak tahu kuyuran ning tinti. Wayu kabeh. Wah. Surga yang semewah itu salat itu ya bagi mereka sing lafadzno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin dalam itu. Jadi Abu Hurairah rokok tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk sampai ke bawah itu nunggu 70 tahun. Gila 70.000 tahun. Dikira itu yang mau ceplokan rokok itu ceploknya mentari 70 tahun. Betapa dalamnya kan tak lebih biru ya yang misalnya. Oh itu kontrak keluar saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk ke dalaman rokok. Iku yang mau ganggu wong sing menolak la ilaha illallah. Jadi kalimat ini luar biasa. Suwarga digawe bagian nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Ini kalimat sudah nak tahlilan turu itu loh. Itu kalimat sing alasan Allah gawe suwarga. Terus kalimat sesuatu sing lafadz dari bid'ah itu. Itu kalimat sesakral ini nasib akhir zaman pun tak. Gara-gara dilafadz tahlilan tersangka jadi apa? Bid'ah. Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara apa? Beda. Ini juga cuma melo gue debat orang iso mati aku sebenarnya so. Oke terus nol dalan tol. Dah. Berarti lain-lain itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah dari bumi. Itu manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Dan ini latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi. Lihat dua terus dites. Wes dikai bumi, ono makanan, ono minuman, ono ayo, ono pegatan macam-macam, ono diutang sebulan macam-macam. Tukang ngetes, eleng-eleng, eleng utangi, eleng kasusnya kok dites.
Karena nggak fair kalau Allah bikin itu kemudian nggak dites, dibikinlah Darul Imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya Darul Imtihan, tempat tes-tesan imtihan mana loh? Tes lihat beragam diuji, pas diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan itu disebut kalimat hakin alaiha. Nah ya sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha apa enggak? Paham ya? Terus dites. Allah itu juga secara hukum itu kan nggak fair, dites kok nggak punya pemandu, dibikinlah Rasul, diutuslah para Rasul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru, nah, pemandu itu orang musuh kan nggak seru, dibikinlah setan. Saat sebagian kita sudah setan, tapi ini dan seru. Enggak, setan kan minal jinnati wana sama sama setan sopo baik setan minal jinnati wana. Jadi kita ambil alhamdulillah minasyaitonir rajim, terjemahannya berlindung Allah dari saya sendiri. Allah itu kalau lama dulu biasa alhamdulillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sebenarnya kita berlindung hanya dari setan yang jauh, iblis pun enggak. Ya setan dari kamu sendiri, min syururi anfusina, dari kejelekan diri kita. Ngomongnya udah wujud, ngomongnya setan tuh wah kayak sing piye, tapi aku sopo nganti gue maksiat terus berkelakar klop sampai setan klop mulai terus maksiat. Nah, Allah ngutus pemandu yang ngejol setan dan fair, no? Fair. Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat. Makanya disebut kalimat haqqin sing alaiha ya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Jadi alaiha ya wa alaiha nam. Terus wa alaiha nub'as karuan, kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'as minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'as minal zalimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang kali kamu tidur. Oh iso boleh jangan kok iso untuk. Misalnya kayak mangkel, kalau mangkel sing mimpin kesuwi ya berber. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda kemudian Anda anggap problem? Kan? Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nah cara ulo oke lah, untuk anomanya itu kalau tuntunan Nabi, tahlilan kalau tuntunan, tapi semuanya dokono do. Ada yang mendokono do, rasanya nyerang kalimat, nah kalimat tetap kalimat. Soal gue rasa nang sing tahlil, ketika profesi lah, itu suwongi wae gedingnya cukuman. Ya saya misalnya, saya kadang nggak cocok sama mubalik karena kadang profesi. Tapi saya tidak pernah nanti pengajian bagaimana itu membawa syiar Islam. Tapi kalau mubalik kadang orang seneng, kadang tak untuk lebih. Bareng sama di sini, gak sumpah transportasinya. Oh, kok pesen ibu ini? Tapi kita terus kepilih, aku sudah bawa syiar Islam. Mana ada pengajian didengar orang banyak tanpa mubalik? Gak iso. Ini iso melopok barang-barang yang penting dari penting iso. Ada guru-guru sekarang, dengan melopok ganggu panggung barang. Tapi katanya benar. Yang namanya model mubalik ya itu bisa benar bisa salah, tapi kamu gak boleh gedeng kalimat, tapi ini kalimat itu kalimat hak. Nah, ini penting kalau utarakan. Sehingga zaman Nabi Sugeng ini ruang terangan sih bro. Zaman Nabi Sugeng ada sahabat namanya itu Usama bin Zaid. Ini sahabat kesayangannya Nabi, Hibbu Rasulillah. Usama itu diutus Nabi perang. Ini dengerin, diutus perang. Pas perang itu si kafir tadi memenggal temannya. Ada yang tangannya putus, kakinya putus. Wah, seorang kafir ini sudah luar biasa. Baca sana, baca sini. Ketika terdesak oleh pasukan Usama, kebetulan Usama ini cakap ya, sama beberapa temannya orang Ansor. Orang kafir yang sudah kotoa arjulana wa kotoa idiana, dia pas terdesak bilang la ilaha illallah. Terus sama Usama tetap ditusuk, dibunuh karena dia berpikir ini kolaha mutawid, dan dia melafalkan kalimat itu hanya berlindung dari pembunuhan. Setelah dilaporkan Nabi itu marah besar. Nabi ngendikan kaifa anta ya Usama bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumil qiyamah. Kowe nek ditakoki la ilaha illallah ku piye? Piye wis ngomong la ilaha illallah, tapi ki ambek ngomong ngoten sausé ngetok tangan kula, Mas tangan kula tangan kelompok saya kaki saya. Nabi tetap jawab kaifa bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumil qiyamah. Oh, Nabi menyoal terus. Sampai menjadi fatwa ijma'nya fuqaha, siapapun yang mengafatkan la ilaha illallah harus kita terima meskipun qolaha mutawid, dan meskipun saat melakukan hanya cara zahir berlindung dari ya, sehingga kita terima. Orang kafir yang 80 tahun kafir melafatkan la ilaha illallah 1 menit menjadi mukmin. Sampai ada ayat kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad sana. Ini kalimat yang sakral, bahkan kafir yang 80 tahun saja menjadi mukmin hanya karena melafatkan la ilaha. Orang yang ngaji saya, yang senang saya, jangan pernah kamu mengatakan ada bid'ah yang orang bisa jadi kafir. Bagaimana mungkin orang mukmin yang ke kuburan dan melafatkan la ilaha illallah kamu katakan kafir? Padahal kalimat ini yang kafir 80 tahun saja menjadi mukmin. Saya itu orang mengatakan la ilaha illallah mergo salah tempat pikir patok barani.
kafir. Kok aneh? Musim kafir 80 tahun itu jadi mukmin iki gara-gara apa to itu jadi kafir. Mergo masalah kali salah tempat. Nanti kira apa? Patok. Kowe ora cocok ning nganggur, wong sering ziarah nganggur. Nyatane yo tenan. Terus dene pegawai negeri ora sering ziarah. Nah, tapi rasa muni kafir gak mungkin lah. Coba kalimat ini itu orang kafir yang 80 tahun menjadi apa coba dengan melafalkan kalimat ini? Mungkin ya? Berarti kalimat ini adalah kalimat penghilang kekafiran. Lalu karena dilafalkan secara salah dianggap kafir. Hanya karena bid'ah itu tidak mungkin. Makanya sebetulnya Wahabi yang alim-alim itu tidak berpendapat demikian. Saya punya beberapa referensi Wahabi yang alim tidak pernah mengkafir-kafirkan orang karena perdebatannya seperti itu. Tapi saat ini wis kuwajo. Sebenarnya kalau orang alim itu yang mirip-mirip tentang Wahabi, tanda mirip-mirip karena kalimat tadi. Wahabi itu kitab terbesarnya itu Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu punya murid Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Sampai sekarang saya lihat di fatwanya Ibnu Taimiyah itu begitu hormat sama orang-orang kita ini sama. Tapi tahu-tahu lewat penyaduran sana sini terus menjadi kacau. Jadi kalau balik balik sampai aku pengen duit nikmat batinah seperti tadi yang saya utarakan. Swarga dicipta sedemikian mewah ya demi yang menerima la ilaha illallah. Terus neraka dibikin se-ekstrem itu juga bagi yang nolak. Kemudian dibikin daru pelatihan yaitu dunia ya karena kalimat berarti kalimat ini luar biasa. Wa biha qomatis samawati wal ardu, kalimat ini pulang menjadikan langit bumi berdiri. Lalu sekarang kita bisa ngomong, bisa berpikir, bisa nggak ada BPKB macam-macam. Itu karena kita sendiri apa karena kudrotuh saya tanya? Karena kudrotuh. Kalau karena kudrotuh apa susahnya Allah bikin kemampuan tanah ini nangis, tanah ini susah. Bodoh-bodoh gue iso nangis, iso mikir mergo kudrotuh, tidak karena kamu. Harusnya ya sama bumi ini bisa menangis juga karena kudrotuh. Makanya bumi ini menangis ketika nggak ada orang yang sujud. Itu yang mungkin. Zaman gue iso nangis ya karena kudrotuh. Mestinya bumi yang kamu katakan beda mati, hakikatnya dengan kudrotuh juga sama dengan kita. Mulanya tenggara kitab Al-Usul Hamidiyah. Gue merasa utang keran kitab. Dulu saya ngaji 2 tahun kitab langsung. Kitabnya kecil tapi saya ngaji itu 2 tahun. Berkali-kali saya ulang. Itu beliau cerita gini. Dia yang ngarang itu orang alim. Kebetulan dia orang India. Memang kelebihannya kitab di karang orang Arab itu luweh bulat. Orang Arab kan semuanya Islam. Karangannya itu standar. Ini di karang India. Di Tonggo Blodor, di masjidnya ada di karang ulama yang masyarakatnya itu udah karu-karuan. Dia cerita itu gini. Manusia itu punya satu kebodohan, di mana kebodohan itu disebabkan oleh Robtul Asbab Al-Adiyah, mengkaitkan sebab sing biasa-biasa. Misalnya gini, sama saya kita omongi, misalnya ada orang bilang gini, batu ini nanti itu menjadi ayam. Orang bilang mukhal apa enggak? Jawab saja. Mukhal. Kenapa bilang mukhal? Karena dikira tidak bisa kan? Tidak, jawab saja. Jawab satu-satu. Batu ini menjadi ayam. Kamu jawab mukhal. Alasannya apa? Alasannya tidak mungkin terjadi apa kamu tidak bisa? Sebetulnya karena kamu tidak bisa. Udah. Lau ukhbiro dzakar rajul. Andai kan orang itu kamu kasih tahu, pelungsu ini, biji asem itu, biji pohon asem itu. Nanti yang kecil ini suatu saat besar. Setelah besar buahnya banyak, tambah besar, tambah besar. Terus orang bilang mungkin. Ketika bilang mungkin itu karena dia bisa, apa hanya karena menyaksikan berkali-kali ada kejadian nak pelungsu ditandur, itu iso jadi gede. Coba sama aja. Karena dia bisa, apa karena hanya menyaksikan itu sering terjadi? Hanya misalkan. Artinya zaman dia mengatakan mungkin itu pun sudah memberi kontribusi ikut buat. Iya enggak? Tetap bergantung kudrohnya Allah. Dia hanya bilang mungkin karena sering melihat. Sebenarnya dia enggak sama sekali memberi kontribusi. Lalu daerah ini mungkin ya urun. Lalu kenapa dia kecangkeman terus muni wong mati udah lemah gak mungkin jadi manusia meneh. Lu sampe jadi manusia sing iki kok mani dengar apa lo gawe. Terus muni mungkin mergo sering terjadi, sering bersaksi. Berarti sebenarnya manusia itu pakai ukuran dia mampu tidak mampu apa pakai ukuran bersaksi melihat bersaksi. Nah ini kan problem, kita sebagai manusia itu problem. Mulai disebut wakana insanu galuman jauh lebih goblok aja mereka manusia pun harus goblok aja. Makanya saya kemarin diminta ngisi di pondok kajen. Kalau sampean berdebat sama orang ateis atau orang komunis itu gampang saja. Dilatih begini seperti teorinya Quran. Ya nanti saya teruskan ini, saya ulang lagi ya. Andai kan gak pernah terjadi telur itu jadi ayam, gak pernah terjadi sama sekali. Telur itu jadi ayam. Terus kamu mengasih tahu orang tadi, telur ini loh nanti jadi hewan yang hidup terus terbang. Mesti dia bilang muhal. Benda mati kok nanti jadi benda hidup yang terbang ngalor ngidul. Berhubung sering terjadi dan dia pada ikut bikin bilang mungkin. Paham? Sama lagi. Berarti dia bilang mungkin karena sering apa? Terjadi dan dia lihat. Andai kan pertama kali gak ada telur sama sekali yang jadi ayam, terus pengalaman pertama di dunia belum pernah terjadi. Kamu kasih tahu telur ini nanti jadi ayam terus terbang. Orang ini bilang mukhal enggak?
muhal. Berhubung sering terjadi bilang enggak. Nah berarti kita nanti bangkit dari kubur gampang saja bagi Allah, cuma belum pernah terjadi kamu mengatakan muhal. Nah, makanya otak kita harus dibenahi. Mungkin jogeman percaya yang pernah kita lihat, yang sering kita lihat. Percayalah dengan akal, tapi akal waras ya. Karena waras itu repot tatanane wangil. Makanya Islam itu melatih. Qul falillahil hujjatul baligha. Misalnya begini ya, dulu kalau Gerwani atau PKI atau siapa saja lah, itu kalau melatih anak-anak TK, makanya seorang ulama punya kecakapan penjelasan ibana itu lahkam. Itu anak-anak kecil dilatih, anak-anak kamu terpejam, mintalah manisan sama Allah. Ya Allah, saya minta manisan, saya minta permen. Terus disuruh buka, dapat ke anak-anak, nggak dapat bu, berarti Allah nggak ada. Sekarang minta sama bu guru, bu guru kami minta permen dikasih, berarti yang ada bu guru bukan Tuhan gitu. Akhirnya jadi gerakan ateisme. Nah sebetulnya untuk melawan gerakan itu kita harus melatih begini, misalnya gini. Saya itu pernah ketemu sama orang yang berpikiran komunis. Oh komunis juga ya. Dia nantang saya gini, Pak, pokoknya saya tidak bisa nerima konsep Tuhan sebelum Anda bisa menjelaskan kenapa ada Tuhan. Jadi pucuk elek ini. Aku ngerti aja. Saya cerdas ini tetap cerdas. Aku yakin sudah cerdas saya. Selain lainnya selama meyakinkan, ya, tapi kira tetap cerdas. Kalau itu kan orang Quran gitu. Saya punya pikiran panjang. Mungkin di antara orang Islam kita ini tidak punya kecakapan menjelaskan. Tapi kalau orang sering baca Quran, apalagi dia ngaji tafsir ya, yang waras maksudnya waras. Terus rapati senang duit, barang ini penting ya. Kalau senang duit, mari goblok. Yakin ulama senang duit, mari goblok, tak jamin. Yang pemahaman kelas B, kelas C gak bisa, tahqiq gak bisa. Kalau tak berada di kantor global, nabi jenengan udah dikasih akeh. Lah kenapa aku senang duit kok. Itu masalah bagi ulama. Orang duit bukan masalah kan ya. Maksudnya rasa senang terus gak duit. Sekarang saya tanya, Quran itu melatih kita gini. Quran itu sederhana kalau nggak tahu, tapi orang pasti ingat. Kata Allah gini, nggak apa-apa, saya ada Tuhan, nggak apa-apa, kamu yang Tuhan. Tapi buktikan kalau kamu Tuhan. Caranya gini, am khalaqus samawati wal ardi. Nggak apa-apa, kamu yang Tuhan, nggak apa-apa. Tapi buktikan kalau kamu menciptakan langit, bumi. Mereka pasti ikrar, ya tidak mungkin saya ciptakan bumi, salah ya sudah ada bumi. Yesus lah ya sudah ada bumi, nggak mungkin Tuhan. Terus Tuhan membuat pertanyaan kedua, am khuliqu min ghairi syai'in. Ya sudah, kalau saya ada Tuhan lalu nggak ada Tuhan, berarti alam raya ini tercipta oleh sesuatu yang nggak ada. Aneh nggak? Misalnya sebelum alam raya ini nggak ada Tuhan, berarti sebelum alam raya ini kan adanya nihilisme, sesuatu yang nggak ada. Kemudian sesuatu yang nggak ada menjadi penyebab sesuatu yang ada. Aneh kan? Udah aneh. Sesuatu yang nggak ada itu mestinya kan nggak bisa ngelabeti, nggak bisa berfungsi, nggak bisa ada gunanya. Oh jadi naono itu ya marahi popo, orang lo jadi sebab. Sesuatu yang menjadi sebab itu yang wujud apa yang nggak ada? Yang wujud. Saya takut ini. Nah kalau nggak ada Tuhan, berarti alam raya ini lalu sebabnya apa? Ya dari ketiadaan, lalu tiada itu menjadi sebab. Yang tiada kok jadi sebab itu kemil. Mikir. Di mana-mana yang sebab itu harus barang yang wujud. Ya boleh tiada kok jadi sebab. Ini kan jadi ada sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Terus ya pokoknya udah ini kalau tahu apa tak pikir nanti mati temen aku. Makanya sebetulnya dalam ilmu mantek pertama itu kita harus iman Tuhan itu namanya Allah, tidak harus. Makanya pertama dikenalkan, sementing kenal Tuhan itu ada dulu, disebut dat sing wajibil wujud, baru disebut namanya Allah. Allah itu disebut nama Islam, paham ya? Saya ulang lagi, Allah disebut itu nama Islam. Tapi kalau penemuan akal hanya sampai kita ini butuh dat sing wajibil wujud, sing menjadi penyebab semua alam raya ini. Juga saya disebut musabbibul asbab. Dulu nyebut Allah musabbibul asbab. Islam pun pertama ikra turun ya nyebut Allah, ikra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Ikra wa rabbuka. Tuhan itu siapa? Yang mencipta. Nah, yang mencipta ini oleh syariat Islam disebut Allah. Tapi dalam logika yang penting gue kenal ono musabbibil asbab. Pastikan bahwa alam raya ini yang wujud pasti disebabkan sesuatu yang ada. Nggak boleh barang wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Lalu gendeng ora barang ono bersifati al-khaliq. Segala langit bumi apa? Pencipta apa? Sesuatu yang tidak ada. Kowe ikhlas lu tek kowe ikhlas to gak? Gak kowe ikhlas ora lu tek kowe ikhlas to. Kowe kan diputus nih. Kowe mboten nikmat muni jenenge nikmat batin. Mulane sing sumunang be kalimat la ilaha illallah. Wis harus sing Allah iku wong nganggur wis beno saungu ini. Tapi kadang memang kita berlebihan. Tahlilan rabar-bar matang pulau dina ini rabar-bar muka alasan wis disangoni agak tahlil sedih lho sakake penggemar sing keselan sing rantuk sangu ya butuh cepet.
Mulane cara kula niki penting kula utara nggih. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi aja menolak kalimat la ilaha illallah iku disifati kanjeng Nabi kalimat thayyibah. Wong Nabi nyifati thayyibah kalimat yang suci kok nyifati bid. Dan sekarang cocok wong sebut. Misalnya kamu bilang aja mau mati usang wamari lopo didongano barang. Tapi yang pengen dongano usang dongano. Ini salah satu biasa. Kalau nggak dongano ya seneng. Gak meyakinkan. Kalau di suarga butuh dongamu orang suarga satu oleh pangeran apa butuh dongano barang. Ya tapi kalau dongano ya seneng. Senengnya ya semau lah dibang nyanyi rame-rame satu dongano. Mau mati borak pokoknya dongano. Saya ulang lagi ya. Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal arda la yuqinu. Sampai terus diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau mereka merasa Tuhan tidak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab penciptaan langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Am humul khaliqun, tidak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takut. Ya wes mengiran gue kisah langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Masa Abu Lahab ini pencipta langit bumi mulai dari ini. Tapi Quran lagi baca am khalaqus samawati wal arda. Apakah mereka menciptakan langit? Bala yakin, mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, "Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat." Enggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah. Tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah. Pas aku ke langit itu dia urun apa ya? Am lahum syirkun fis samawat. Misalnya urun apa lah, urun tol, urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus itu nih kita bimbing kopiada. Kalau kamu nggak percaya Quran sebagai kitab, oh nggak apa-apa. Tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Nggak, mereka nggak punya juga. Atau gini, nggak usah Quran, nggak usah kalian. Al-Asaratim ilmin atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan, atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, nggak apa-apa kalau kamu benar buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan. Karena tadi nabi kandungan tadi itu nih kita bimbing kopiada. Al-Asaratim ilmin in kuntum shodiqin. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Yang orang gerung soleh rapati ngalim, nggak sing alim dia rapati soleh. Aku kan masuk rontok-rontok ya, rontok soleh ya rontok, tapi lumayan masih menjaga hujat Tuhan tadi. Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin, bahaya. Wong sing gawe wae wujudnya terima mungkin bisa wujud bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu nggak bisa nggak pasti wujud. Nah terus kita kenal namanya Khaliq, itu musabbibil asbab, itu Khaliqul asya. Lalu oleh Islam yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha illallah. Nah orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar biasa. Sehingga saya bayangkan nanti mati yang orang biasa wae kan. Gusti zaman kalau tentunya ramal ngatur oksigen, ngatur nyawa, sampai mati darah ngotot. Mulai dari Siti Ali, jangan juga nak mati tambah pinter, aku biasa wae. Ning bumi itu loh, kudu ya Allah, kalau akhirat darah bodoh wae itu loh, kudu ya Allah. Mulai beliau masyhur kuliran beliau lau kusifal khoto masdad tuh yakinan. Sebenarnya apa muka safane akhirat imanku juga tambah ya biasa wae, standar ae. Maksudnya kue ning dunia ujung-ujungnya paling pokok yang menyaksikan kudratullah. Sebenarnya akhirat ujung-ujungnya paling pokok ya delok kudratullah. Ning dunia saiki Allah yo matlubi sing kita cari, sebenarnya akhirat ya Allah matlubi. Paham ya? Hanya hukum dunia dan akhirat itu sama. Kita di dunia gue dari ridhanya Allah, di akhirat gue dari apa? Ridhanya Allah. Karena soal itu juga. Tapi di akhirat tak masalah, gembun apa yang masalah? Itu utang kita yo masalah. Beres gue bro masalah. Ya biasa. Jadi makhluk anaknya masalah. Sekarang itu masalah pengiran jadi masalah. Biasa wae. Nah, makanya kalau suwun gitu geman ketinggalan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Telah selesai ngaji kita kali ini. Semoga ngaji hari ini dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Sampai jumpa di ngaji Gus Bahak terbaru selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.